e t'o ci mɔgɔ e b'o bila i ka du cɛmancɛ la sisan ka taa anw bila kɛlɛ la k'o ci ko anw bila o kɛlɛ la k'an ko e défend pour que n'i ka marifa falen don mugu la pour que i yɛrɛ tɛ taa ci mɔgɔ dɔ la donc e b'i ka marifa fa k'a di ne de ma ko ne ka taa ci mɔgɔ dɔ la wa an bolila bi an ni Cédric ka kɛlɛ la an bolila bi n bolila sini n tɛ taa i musicien ka kɛlɛ fosi kɛ depuis n y'i dɔn don min na n b'i ye ka dɔnkili fosi bɔ dɔnkili kelen ni kɔ depuis n ye don min na k'an bɛna kilipu kɛ dɛ an bɛna taa kilipu jouer dɛ mɔgɔw k'i ka finiw san k'a bila dɛ don o don n bɛna sali ta an bɛna taa nin kɛ n tɛ ka fosi ye wa ba fa n bolila bi n bolila sini aw m'a fɔ de ko ne ni Dani de jara k'o de digira aw la Dani ka ko kelen de digira na parce que a ye ne terimuso neni a ye ne ka jelimuso neni o ye ne tɔɔrɔ ne yɛrɛ kun t'o kalama fo kɔfɛ de Deni yɛrɛ y'a fɔ ne ɲɛna ne ko walahi ne m'a video ye sinon ko ne ni Dani jara k'o digira aw la hali sini awɔ wa a b'a fɔ ko n ye yafa deli Dani fɛ de ya n y'a ɲini a fɛ wa Dani yafa n ma ala k'i den balo i ka cɛmani ala k'a balo ala k'a na k'an ja ala k'a buga a dɔgɔ ye ala kan'a kɛ réseau kana mɔgɔ ye parce que anw bɛ ka lebu ya ala kana to ale fana kana n'a tɔw ka ɲɔgɔn lebu ya Dani ala k'i den balo n y'a fɔ bi n y'a fɔ piya ne bɛ siran mɔgɔ de ɲɛ ne tɛ siran mɔgɔ ɲɛ dɛ ahan ne bɛ se ka mɔgɔ bonya ba fa mais ne tɛ siran mɔgɔ ɲɛ dɛ n'i kɛra avocat mun ye i ma kɛ avocat ɲuman ye dɛ ne bɛ partout e fana bɛ bɛɛ ka inbox kɔnɔ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ le links sɔrɔ réseau in sanfɛ e ba fa de bɛna n'a kɛlɛ bɛɛ ye n ko Fatimu Sidibe yanni o ka taa o y'a f'i ye i ni Cédric ka kɛlɛ daminɛ tuma Fatimu Sidibe donni kun a y'a fɔ groupe kɔnɔ bɛɛ ɲɛna ko ba fa on s'en fout on s'en fout on s'en fout on s'en fout an mago tɛ kɛlɛba in na sa an mago tɛ an bɛ fɛ an ka association de ka taa an mago t'o la i nana ye Fatimu dɔgɔya yanni Fatimu Sidibe ka taa a y'a f'i ɲɛna yanni kɛlɛ ka daminɛ Fatimu Sidibe y'a f'i ye ko ba fa kana kɛlɛ fosi daminɛ yan nɔ mais i ma Fatimu lamɛn ɔ pour que an tɛ boli e ne y'a f'i ye ko ne wolola Damɔsɔn tile de la ko ne bɛ se kɛlɛ de la ko marifa de bɛ ne bolo ne y'a f'i ye ko ne wolola Bitɔn Kulubali tile de la ko ne n'olu ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de ne y'a f'i ye ko ne ye Sunjata Si de ne de y'o f'i ye ne de y'a f'i ye ko ne ye Turamagan ye ne de y'o f'i ye ne ma wolo Damɔsɔn tile la ne ma wolo Bitɔn Kulubali tile la ayiwa ne tɛ taa i tɛ taa ne don kɛlɛ fosi la ko mun ma diya ne yɛrɛ ye même la preuve c'est la honte a lajɛ ne ye Abibu Camu neni ya kɛlɛ in kɔnɔna na mais bi o taara publication k'i ka fɛn na k'i sɛbɛkɔrɔ k'i dessin ɲɛnama ne kun tɛ ne ni Abibu Camu bɛ se ɲɔgɔn ma ka bɔ min voilà donc an bɛ musique nin k'a la ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye